Kuv li kuv tsis xis, tsis no tas ob taig li ib nta tais na. Koj tes dab tsi na? Puas qab? Tej kub mas tuaj noj mov no yuav tsum lawv los mas hais kom lawv nqa los. Tsis noj tiag noj tso. Tais tais no na. Tais tais tais. Peb lub noj tag ntau no. Peb lub tsis ntau li. Ob lub kub no yog tus phauj noj. Pawg no na. Wb tais tais no, wb pawg no twb noj tag ib pawg thiab, tseem tshuav nqa ib pawg, pawg no kuv pawg thiab. Qab tas tas li. Qab tiag tiag. Noj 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 tsis taus li thiab. Tam sim no kuv txhais tes los los tsw lawm. Pog no noj noj saib. Plab nrha tas tsis paub li. Khwv khwv li koj tsis noj tiag na. Qab tiag tiag lawm, kuv noj tsis taus li os. Noj tiag na, phauj na, koj cov noj qab dhau. Thiab cov Koj peb thaij peb no. Thaij tsis laiv kab zoo na koj. Thaij.